Ndilapha tamkhulu. Uze ngantoni kwadini? Ndize ngenyawo tamkhulu. He. Yindoda kaloku. Athini xa buya ingqondo ekukhalakhala nje? He? Zela indoda nosentu. Ndoda ndize ngenyawo. Thini? Andithi kwadini uqalekele. Bathini ungakhweli ibhasi? Hey, kodwa unosentuli angathini mani usizuma kanjalo azise wena mani hlala phansi azise wena mani hey qilikana kwadini bekufanele kwadini hayi hayi befana ndixelele ibheke ngaka ibheke ngaka qilikana ucinga ubana uphakelwe ngubani apha hayi mani Unjani tamkhulu? Hayi, hayi mzukulwana, kumhlophe. Mhlophe. Ubuza ntoni? Hayi mani. Awunokhawuleza uze kanje. Bendibuza impilo tamkhulu, phendula impilo. Hayi ndiyaphila mzukulwana. Kulikana kaloku into zabantu abadala funeka bazilungise kuhle mzukulwana. Kangangokuba unozinzile wena ebesithi uzawuya ecaweni umantshontsho eenkukhu amantshontsho eenkukhu amayagula wena ndiyabona le khololo ifike nasezinkukhwini mzukulwana hayi nemvula ibike yafafaza ho ke yafafaza ungqayimbhana oh ungqayimbhana ungqayimbhana akasabhali akasabhali ungqayimbhana kulaa dolophu ahleli kuyo uthi uyafunda unozinzini wathi makamfake kuplaves kuplaves school abantu bafuna bathethe isilungu esikhulu akho nto mzukulwana Impilo ende ende ende. Abantwana bangoku. Mzukwana ufuna utshapha? Hayi, into ongotsotsi malopha. Mkhulu, cela undiphendule apha ntangam. Ntangam, intangakho inkunzi entethe kwedini. Tyhini bo? Uyinkunzi entethe intangakho kwedini. Nto ntangakho mzukulwana. Cace nenkunzi entethe nguwe lo. Nondatsambana akazelanga mos. Yemzukulwana uyinkenke. Usisifo kodwa pha kum. Ikhorona le unayo tamkhulu. Uyinkenke. Unondatsambana wayeyichazile le nto wathi akho yakho. Tamkhulu, akukho nethina apha. Hayi kwedini uzotya mos apha. Saphela. Saphela. Tyhini uzotya apha. Ndule tamkhulu. Umfazi wakho wamfumana njani nozinzile? Hayi mzukulwana, ndandimfunelwe ngutamkhulu. Hayi mani, ngena phi into zabantwana? Ungena indawo mani qolikana. Ubusithini kwadini? Ukuze ukhawuleze uthi tshe okombane umke apha. Nditsho ukuba enhle. Umakhulu nezinze kayatap ekambuthi. Iyanuka ekambuthi. Hayi qilikana kwadini. Unguqilikana unguqilikana unyani kwadini. Uzama ukuthi niqilikana? Le mfundisi bendidibene naye endleleni. Ebesithi ebeshumela ekamereni yakho ungekho. Ya! Ubani? Hey, lo mfundisi uyandihlupha lo. Uyandihlupha lo mfundisi man. Uyandihlupha lo mfundisi. Wasona nguqulekane efika. Yo, qulekane. Phuma kum. Qulekane. Phuma kum. Unozenzi umbhakela ama-complex. Unozenzi. Amgadele alamathi lo mfundisi mna ngengigadele lalamathi. Yo, qulekane.